Важно не просто отмечать День соборности и свободы Украины, а ежедневно работать во благо целостной и независимой Родины. Такую мысль хотели донести до запорожских военных устроители Дня информирования, посвященного этому празднику. Уверены, что без здорового чувства патриотизма на службе делать нечего. Собирать в актовом зале офицеров и сотрудников военкоматов для участия в Дне информирования в честь праздников не просто традиция, но и важный элемент поддержания боевого духа коллектива. В этом уверены организаторы мероприятий, руководители военного комиссариата и местного гарнизона. В этот раз пригласили, например, преподавателя из университета, который рассказал об исторической значимости Дня соборности и свободы Украины. Соборність України – це постійний процес щоденної роботи. І один раз прийняти якийсь документ чи відсвяткувати якусь подію – цього недостатньо. Кожного дня ми повинні щось робити для того, щоб Україна стала краще, багатшою і дійсно соборною. Головний для військовослужбовців урок – те, щоб відстояти державну незалежність України, потрібно мати боєздатну професійну армію. Якраз зараз уряд, президент України, Верховного командування Збройних сил України, Міністерство оборони робить все, щоб створити таку армію європейського типу, яка відповідала всім питанням щодо забезпечення національної безпеки України. В этом году 94-я годовщина воссоединения Украины. Официально праздник Дня соборности в нашей стране отмечается 22 января с 99-го года.